¿Por qué le decimos chela a la cerveza? Imagínate esta escena. Estás en otro país de habla hispana, entras a un bar y le dices al mesero, tráeme una chela. El tipo te mira con cara de que no entendió nada de lo que dijiste. No es que no hable español, es que esa palabra simplemente no existe en su vocabulario. Chela es nuestra, profundamente nuestra. De esas palabras que salen solas sin pensarlo y que cuando intentas explicarlas en otro contexto, de repente te das cuenta de que nadie más las usa exactamente igual. Hoy vamos a descubrir de dónde viene esa palabra y te adelantamos desde ahorita que la respuesta no es tan simple como parece, porque hay varias versiones y ninguna está comprobada al 100%. Pero el camino para llegar a esa conclusión es mucho más interesante que cualquier respuesta definitiva. Antes de entrar al origen de chela en particular, vale la pena detenerse un momento en algo que dice mucho del español mexicano: la cantidad de nombres distintos que le damos a la misma cosa. La cerveza en México no se llama solo cerveza, se llama chela, cheve, fría, birra, caguama cuando es de litro, varo en algunas regiones, y hay quien dice que también se le llama graciela en algunos círculos, como una forma elaborada y medio irónica de decir chela. Esta proliferación de nombres coloquiales para una sola bebida no es casualidad ni desorden lingüístico, es una característica del español de México que refleja la creatividad y el humor con que esta lengua se ha ido adaptando a lo largo de siglos. Pocas cosas generan tantos sinónimos en cualquier idioma del mundo como las bebidas alcohólicas, y los mexicanos no somos la excepción, sino más bien uno de los mejores ejemplos de esa tendencia. La teoría más documentada y la que tiene el respaldo de instituciones como la Real Academia Española y el Instituto Mexicano de la Radio es la que conecta chela con el maya antiguo. En esa lengua, la palabra chel significaba azul, un color que los habitantes de la península de Yucatán asociaban con el cielo, con el agua y con ciertos elementos de su cosmovisión. Cuando llegaron los españoles durante la conquista del siglo XVI, los mayas se encontraron con algo que nunca habían visto antes: personas de ojos azules y cabello rubio. Y siendo fieles a su lengua, usaron la palabra que ya tenían para ese color y empezaron a llamarle chel a esa característica física, es decir, la persona de ojos azules. Con el proceso de castellanización que vino después, el término se fue adaptando al español y se convirtió en chela para las mujeres y chelo para los hombres de tez y ojos claros. Hoy todavía en algunas regiones del sureste del país, especialmente en Yucatán y Tabasco, es perfectamente común que alguien le diga chela a una persona rubia, totalmente independiente de cualquier cerveza. Y aquí viene el puente que conecta ese significado original con la bebida. La cerveza de tipo Pilsner, que es la variedad clara y dorada que domina el mercado mexicano, tiene ese color rubio y traslúcido que visualmente recuerda precisamente a ese adjetivo. La asociación fue tan natural que en algún momento, que los documentos no logran precisar con exactitud, los mexicanos empezaron a llamarle chela a la cerveza clara por su color, de la misma forma que alguien le puede decir güera a una persona rubia. De una palabra maya que significaba azul, pasando por el color de los ojos de los conquistadores hasta llegar al color dorado de una bebida que los españoles trajeron consigo. Ese es el recorrido más aceptado, aunque no el único posible. Si te gusta este tipo de historias sobre el origen de las palabras que usamos todos los días sin preguntarnos nada, este es justo el tipo de contenido que vas a seguir encontrando en este canal. Suscríbete para que no te pierdas los próximos videos, porque seguimos desarmando el vocabulario más mexicano que existe. Pero hay otra teoría que tiene su propia lógica, y que algunos lingüistas consideran igualmente válida o incluso más probable desde el punto de vista del análisis del lenguaje. Esta dice que chela no viene del maya, sino de una cadena de contracciones del propio español. El camino sería este: cerveza, que en pronunciación rápida y coloquial se convierte en cherveza, que luego se acorta a cheve, que es un término que todavía existe y que muchos mexicanos usan. Y de cheve a chela, el salto es más corto de lo que parece. Lo que da más peso a esta teoría es un dato concreto del corpus de referencia del español actual de la RAE. Cheve aparece documentado en textos desde 1976,
mientras que el primer registro de chela con el significado de cerveza data apenas de 1996. Eso sugeriría que chela es posterior a cheve, lo cual apoya la idea de que una derivó de la otra, aunque la conexión exacta no está documentada de forma definitiva. Y si esas dos no fueran suficientes, hay al menos dos teorías más que circulan, aunque con mucho menos respaldo documental. Una dice que viene de la influencia de inmigrantes checos que llegaron a México durante el siglo XIX y que trajeron consigo sus tradiciones cerveceras, y que la palabra chela sería una adaptación del término checo para cerveza. Esta teoría es interesante porque los checos sí tuvieron presencia en México durante ese periodo y sí son famosos mundialmente por su cultura cervecera, pero no hay evidencia lingüística sólida que conecte ambas cosas de forma directa. La otra teoría es la más anecdótica de todas y la menos verificable. Dice que existía un cantinero famoso llamado Marcelo que preparaba cervezas extraordinarias y que los clientes al pedirlas decían «la de Marcelo», que con el tiempo se abrevió a chela. Es una historia bonita, pero sin registro histórico que la sostenga. Y aquí viene uno de los datos más curiosos de toda esta historia, que demuestra qué tan arraigada está la palabra en el español mexicano. Chela no solo nombra a la cerveza, sino que generó toda una familia de derivados que usamos sin pensarlo. El verbo chelear significa tomar cerveza. Chelero es quien lo hace con frecuencia o con entusiasmo. Y luego está la michelada, esa preparación de cerveza con sal, limón, chile y salsas que es prácticamente un símbolo cultural en sí mismo, cuyo nombre la mayoría de la gente no ha analizado nunca. Michela helada, simplemente. Tres palabras que se fusionaron en una sola y que hoy designan uno de los rituales más mexicanos que existen. Al final, lo más honesto que se puede decir sobre el origen de chela es que no hay una respuesta única y verificada que cierre el debate. Y eso, lejos de ser una decepción, dice algo interesante sobre cómo funciona el lenguaje popular. Las palabras que más usamos en la cotidianidad, las que nacen de la calle y no de ningún decreto oficial, muchas veces no tienen un acta de nacimiento ni un inventor registrado. Simplemente aparecen, se instalan en el vocabulario de una generación, se transmiten a la siguiente y de repente ya son tan naturales que nadie recuerda el momento exacto en que empezaron a existir. Chela es de esas palabras y eso la hace más mexicana todavía. Si vives fuera de México, seguramente sabes exactamente de lo que hablamos cuando decimos que pedir una cerveza en otro idioma nunca se siente igual. No es lo mismo decir a beer please que gritar pásame una chela en una reunión donde todos se entienden. Esa palabra carga algo que ninguna traducción puede capturar completamente. El ruido de fondo de una carne asada, el partido de fútbol en la televisión, la reunión del domingo que nadie planeó pero que se armó sola. Para quien vive lejos, chela es una de esas palabras que con solo escucharla te regresa a casa, aunque sea por un segundo. Si te sacó una sonrisa descubrir que algo tan cotidiano como esa palabra tiene una historia tan enredada y curiosa, compártelo con alguien con quien te hayas tomado más de una chela, porque este tipo de historias se disfrutan mejor acompañadas. Y si quieres seguir descubriendo el origen de las palabras y costumbres más mexicanas que existen, suscríbete al canal para que te lleguen los próximos videos. Nos vemos en el siguiente video con más curiosidades sobre lo más mexicano. Hasta la próxima, amigos.